Hey guys, this is Mamta. Welcome back to my channel. So today in this video, I'm gonna show you guys how I do this eye makeup. So if you guys are interested, then please keep on watching. So for the eyes, first ma चाहिँ म यो concealer लिन्छु. Concealer चाहिँ यो Maybelline को Instant Age Rewind Concealer. यो चाहिँ मेरो neutralizer 150. सबै म यसरी लगाउँछु पहिला मेरो आँखाहरुमा यसरी because I'm going to do like अलिकति ग्लिटर खालको त्यही भएर चाहिँ म पहिला आँखा गर्छु फल आउट धेरै नहोस् भनेर अनि त्यसपछि यस्तो ठुलो खालको ब्लेन्डिङ ब्रश लिन्छु अनि यसरी ब्लेन्ड गर्छु यसलाई सेटिङको लागि चाहिँ मैले लौरा मिसा सेटिङ पाउडर लिएको छु और तपाईहरुसँग चाहिँ यस्तो आईस्याडो बेस छ भने आईस्याडो बेस पनि लगाउन सक्नुहुन्छ सो फर्स्ट मा चाहिँ म मेरो आँखाको लागि चाहिँ फर्स्ट म ट्रान्जिसन कलर लिन्छु अनि त्यसपछि चाहिँ यसरी स्टार्ट गर्छु यस्तो गरिसकेपछि चाहिँ अब म यसलाई राम्रोसँग यसरी ब्लेन्ड गर्छु मज्जाले चाहिँ अगाडि पछाडी ब्लेन्ड गर्ने मज्जाले सो अब यतिको भएपछि चाहिँ म आम गोइङ टु टेक डार्क आईस्याडो आज चाहिँ म हेलो आई मेकअप बनाउँछु र आई मेकअप भनेको चाहिँ साइडमा चाहिँ अलिकति डार्क अनि बिचमा चाहिँ स्पटलाइट इफेक्ट जस्तो देखिन्छ अनि यसको लागि चाहिँ म अलिकति डार्क कलर थप्छु मेरो साइडमा द्याट मिन्स इनर कर्नर एन्ड आउटर कर्नरमा एउटा यसमा So I'm going to take a little bit of dark. So if you guys are not used to with dark color use गर्ने मतलब बानी छैन भने चाहिँ always go for the lighter color first. Lighter color भनेको चाहिँ go for brown अनि त्यसपछि चाहिँ हल्का build up गर्दै गयो भने चाहिँ it's the best है. So first मा म पनि dark color लिनु भन्दा अगाडि चाहिँ अलिकति brownish color मा जान्छु and then I'm going to place right here. यसरी place गर्छु and अलिकति यता पनि यसरी. So after this I'm going to build up this color. यसलाई चाहिँ म एकदमै मजाले build up गर्छु. म यो पुरै यो कभर गर्छु यस्तो मजाले सबै कभर गरेर राम्रोसँग ब्लेन्ड गर्छु है त. So build up यसरी build up गर्ने. So build up गर्दाखेरि चाहिँ अगाडि पछाडी यसरी गोलो घुमायो भने एकदम सजिलो छ. So if you guys are looking for the precise sharp line खोजेको भए you can always go for the tape है. Tape use गर्यो भने चाहिँ एकदम राम्रो हुन्छ. Okay, I decided to use tape. Let's see. I'm gonna show you guys how to do. So म रेगुलर टेप नै युज गर्छु. So before that यसरी ट्याप गर्ने अलिकति धेरै नहोस् भनेर च्याप्छ नत्र फेरि हाम्रो. So make sure you always follow your lower lash line follow गर्ने. So अब चाहिँ म ब्रश मात्र लिन्छु. I'm not adding any color. म चाहिँ कलर एड गर्दिन. So I'm going to create this. So हेलो आई मेकअप भनेको चाहिँ यो बिचमा चाहिँ ग्याप राख्ने हो है. ग्याप राख्ने त्यसमा चाहिँ कलर लगाउने हैन अहिले. सो प्राइस जस्तो चाहिँ हेलो आई मेकअप चाहिँ यस्तो गोलो हुन्छ. But can be more creative. So अब चाहिँ म कन्सिलर लिन्छु अलिकति यहाँ. So अब चाहिँ यहाँ दुईटा खालको गर्न मिल्छ. If you guys want really sharp precise hello eye effect, you can always go for concealer and concealer चाहिँ मजाले sharp गर्ने. But if you don't want like अलिकति हल्का खालको मात्रै then always use your finger अनि अलिकति blend गर्दै हुन्छ. But today I'm going to use concealer यसरी अलिकति लगाउने यहाँ पहिला and then look. The line is right here. But then मैले चाहिँ त्यो भन्दा नि अलिक ठुलो गर्नु चाहिँ अझै राम्रो देख्छ हैन. त्यही भएर चाहिँ म अलिक ठुलो गर्छु. Right here. Same कट प्रेस गरे जस्तै अगाडि नगर्ने. We're trying to create half moon right here. Okay, half moon just यसरी create गर्ने. Loose powder लिने and loose powder or compact powder. अनि त्यसलाई चाहिँ सेट गर्नुपर्छ. लिक्विड युज गरिसकेपछि चाहिँ I love to use powder है. मलाई powder युज गर्न एकदम मन पर्छ. So now next I'm going to take this Colourpop Fade into Hue eyeshadow palette and I'm going to take this color right
here यो दुईटा कलर मिक्स अपरमा चाहिँ म ब्लेन्ड गर्छु नेक्स्ट म चाहिँ यो कलर युज गर्छु right here so I'm taking my eyeshadow brush so now I'm going to take this hydro mist from Lenis spray also this glitter right here sorry this word I'm going to add this in the middle. Oh my god, it looks so pretty. The glitter is amazing. Oh my god, this color turned out so pretty. So I'm done with my eyeshadow. I want some more tape study into. This is the reveal time. Ah! Oh, Cool. So I will say mom face makeup गर्छु and I'll be back too. Okay, so I'm back with my face makeup. I will say mom lashes लगाउँछु. Before that I'm going to apply some mascara. So this is it for today. I hope you guys like this video. If you did, please give it a big thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. I'll see you guys in the next video. Thank you so much for watching. Take care. Bye.